Tu zingkal kei a ding bangin a, i biakin uh a lui a i kikhop, ka kikhop khakna nung ahi a. Hiai zawn ah, sawtpi hi nawn khollou di. Hiai biakin toh kikhopna, kei leng kong tel kha kipahhuai ka sa a. Huan a i thupi poimoh tak mai gen khak theihna di hamphatna non piak uh kipak. Thugen kawm in a, na vek un a, kei hi in a ka lawinu leh na vek un i Toupa Jesu min chibai kon buk ahi. I thilhih dan uh leh i kikhop dan khong ka et leh, tulaitak nou hi, na boruak uh sang ka sa mahmah. Christian te chin om thei vek leh hoih di aw chih khong ka ngaihtuahna om a. Biakin hoih a, hoih luah pah theih di nei. Hiai zawn a dim sim mit met an i kal tou chiang bang khuk bang kham sim. I leh sawt nawnlou di ahi chih thei kawm a kal. A kikhop kha nop chi ka sa mahmah. I khalam mit huchiin vak henla, i tangtawn mun di khong chiang a chiangin mu masa thei in a, i leitung hinkhua zang leh chu nuam lou di hia, chih khong ngaihtuahna om a. Nou hi sawt nawnlou di ahi chih thei kawm a, hi ziahziah boruak sangpi om in a kon thei a, kipahhuai ka sak thu ka hon gen ahi. I kim i kiang, i heutute hitaleh hiai a kikhawmte kon et chiang in a, i tukum i thupi uh toh kisai, nou saptuam bang kei hong gen kei leh leh gen luat a om di kei lou in a, a sepkhiat lam leng muanhuai tuk in a kon mu a, i GS lui heutupa bang, huan a i DS bang om a, i pastor te bang om a, huan a den a lapite mawngmawng bang leh, leh thupi ka sak himhim pawl bang leh om a. Huchiin a, i upa thakte hitaleh, huchiin a i om a, muanhuai kon sa, kipak mahmah ka hi, chih ka hon taklang hi. Tukum i thupi uh kha hichiin hon pulak leng ka ut a. Thupite thupi ahi, kon chi dia. Pathiante Pathian i chih chiang i theisiam ua. Lalte lal i chih chiang i theisiam ua. Thupite thupi chih pen a chiang diam a ka thei kei a. Saptuam in a thupi neih ngeingei di chih hilou napi in a paidan in a, a gelh thuam hi kei mahleh in a nei tou a. Ngaihdamna chih khong, kipumkhatna chih khong, ahihkeileh Christian innkuan chih khong, Pathian pomtak a biakna chih khong a tuamtuam in a nei tou a. Huai tengteng kigawmkhawmna, huai tengteng pa, huai tengteng nu, huai tengteng khaikhawmtu kichi om leh tukum a i thupi uh a hong hi a. Huaiziakin poimoh khol dia khin a i ngaihtuah a. Hiai tangtun leng den a i gen tengteng kha tangtun sa toh kibang hi a i theih ziakin a, poimoh i sa a, uang gen, tam gen luat chih leh om thei din a i gingta kei a, huai tuk a poimoh hi, chi'n a ka hon pulak a. Khrist nungzuite bawl un chi ahi a. A theihsiam a nop zawk khak leh i theihsiam sa a bul pan leng uthuai ka sa a. Biakin bawl un chih hileh chu nak theihsiam lou tel di hi. Maw, nou bangin chu na gen di uh thei kei, biakin bawl un chi ngei leh, zou dek ta chi di ne nou kha. A tuang chauh hi, a tile chauh hi. Tuni a upate huan a meeting dek uleh a ziak om ngeingei dia gingta ka hi maw. Huai sung a kha kizou dek lou ta chih khong gen khawm hi dia gingta, hon gingta ka hi a. Ka gen nop chu i theihsa khat chu biakin bawl i thei uh ahi. Biakin bawl un chih leh chu, huai gen ei ve, huai gen ei ve. Biakin i chih chu niteng a i muh hi'n chin, i kikhopkhopna sek hi'n chin, mi a leh i muh, ei a leh i muh, a tuamtuam a i muh ahih ziak a, a kibawl lai leng i muh hi'n chin, a bawl a tel khate leng i hih ziakin i thei lua, biakin bawl un chih leh chu, oh, i chih dan ei ve, chi di hi. Hileng i thupi uh kha biakin bawl un chi kei a, Khrist nungzui bawl un chi hong chi chiangin a, khenkhat in bang pen tak a leh chi a, i suk khak louh khak lauhuai i sak ziakin a, tu zingkal in bang pen tak ahi i thupi uh chih gen chet ka hon sawm dia. Huan a poimohna gen leng chi a, Pathian pha sak leng tak chiangin a, huchi ahihleh bangchi bawl di chih lampang ah i lut zou hia, chi a sawm i hi a. Nungzui chi ahi, i buaipih di chu. Khrist i thei a, bawl un chih leng i thei a. I theih chiah louh uh, theidan a i kingaihtuahna khem uh chu nungzui chih pen ahi a. Nungzui kichi kha thukhun lui Laisiangthou ah a kigelh mun mahmah khat ahi a, 269 vei mawngmawng a kigelh Laisiangthou thumal ahi. Tamvei mahmah kigelh chihna ahi. Hileleng ei lawi in i theih zawk uh chu huai sang a kigelh tawm zaw pen Christian chih i thei ua. Christian chu thum vei chauh kigelh ahi a. A kigelh masak nih veinate bang a chu mi engbawlna kampau ahi a. Hiai Khrist a te kei ua hia chihna dia kha Christian chih thumal kizang ahi a. Chih leh hon zat toutou chia sawltak Peter in a, Khrist a te chi a, Christian a hon chih uh nak hamphathuai maw, a hon chi a pan a Christian te'n zalen takin i zang a. Tutan a i zang a, hileng Bible a thum vei chauh kimu ahi a. Tua i gen uh tukum a bawl i sawm pen uh nungzui kichi kha, ka hon gensa bangin a 269 vei kimu ahi a. Ahihleh huai pen ei pau a ahi bangbang a let di leh bang ahi de aw? Nungzui chia let chu hi peuhmah hi. Hileleng ahi bangbang a, a pau bul a kigelh pen let di hileng a gen kha hiai ahi, sintu chi ahi ve. A kisin mi chi ahi. A kisin mi bawl un, a kisin mi bawl un i chih chiang a kha, chiang lua bang na in chin, a gen di a gen khak louh lauhuai sa hi maw. Hichi'n a kon gen dia, tua chu ei kum zabi 21na om i hi a, hileleng Jesu Khrist in a nungzuite bawl un chi a, hiai a Laisiangthou kitaklang a i gen bangin a, i muh bangin a, huai lai kha kum zabi khatna ahi a, huai lai a gen chiang a bang a lungsim ah, a ngaikhete lungsim ah bang a om de aw? Huan a Jesu lungsim ah bang a om de aw? Nungzuite bawl un, a kisin mi bawl un a chih chiang a, a ngaikhete a dia bang lungsim a om de aw? Thumal khenkhat kha a hun pai dungzui a, a lehna kikheng om thamtham ahi maw. Ahihleh tua pen a kum zabi khatna Jesu nungzuite bawl un a chih lai hiai a zate'n kha, aw, hiai gen nai ve a chih pen uh bang ahi de aw? Kum zabi khatna siamsinna, kisinna toh tulai kisinna kibang lou ahi. Ei veng a hiai pai zek leng Saint Peter za om a, huan a ka nunglam ahi a, bang ahi, Easton Hall chih leng a om a, school i nei, i tate i naute kaisak, a ut toh ut lou toh a vek a i kaisak uh ei maw, thei hi lou tel hi. Siamsinna thei hi ve. Ahihleh kum zabi khatna toh tulaite a kibatlouhna hon gen zaw leng, tulai a te kha sinsaktu bang tam a tam um e. School khat a sinsaktu tam a tam bang om ua. Tuna naupangte kia, nang teacher kua chi leh, kei teacher chih tuam om mawk dia. Kou tuamtuam hong lut ei voi khong chi di, huai i confine te tuam in koih ta leng maw. Huai dan ahi kei a, huai kum zabi khatna chu bang hiam i chih leh sawltak Paul bangin chu, kei Gamaliel khebul a khanglian ka hi, a hon chi chi chiat a. Omdan tak chu, kei hon sinsakpa a om a, huai khebul a khanglian ka hi chi a. Amau sinsaktu khat om a, huai nuai a kisin uh ahi. Huan a hichi'n a kon gen lai dia, chiang mahmah leng uthuai sak ziakin tulai a school te chu a classroom a a subject pen hon sinsak theihna uh leh hoih kisa ve. Maw. Kuamah huchi uh ka chi kei a, hileleng, ken leng ka theih kha ka hon gen leng. Sinsakna siam a siam hileleng a omdan hoih a hoih lou teacher bang leng om e. Tuition i va lak chiang a leng, zu khing gimnam khong leng om e ve. Hileng va kipai teitei bang ziak siam lou te lei chiang a. A thu a hon sinsak siam luai chiang a kha, chiang luai ziak a va kinaih teitei. Hileng kum zabi khatna leng hiai a, sin a kisin mi chi a i gen chiang a, a sinsaktu pen huai dan ahi kei a, ngai ua leh. A omdan uh leh a thusinsakte zuih sawm a kisinna pen ahi gen. I theisiam uh maw. Nungzuite bawl un i chih chiangin a, huai nungzui chu a kisin mi ahi a, a sin di chu bang i chih leh, huai a sinsaktupa thugen khatna, huai a sinsaktupa omdan, huai va zuih di chi. Biakin bawl un i chih chiang chu, i etton di om pai chin, Hebron a te dan i bawl diam, Zion te dan i bawl diam. Ahihkeileh, architect khat i gelhsak dia, huai lim i zui ke, chi ve. Ahihleh tua i gen pen uh, i bawl di pen nungzui ahi a. Huai nungzui pen bangchidan ahia chih leh, hon sinsaktu om a, ei lawi sinsak a omte'n a gen i ngaikhe di ua, i zui di ua, a gen chauh hilou in a, a omdan i zui di ua, chi ahi. Laisiangthou hehpihtakin hon phenpih unla. Luka bung 6-na chang 40, tua i gen pen uh, Jesu Khrist in a chiang a chiangin amah nungzuite lakah hiai thu ana gen a, huai hilhchian a kinei hi. Luke bung 6-na chang 40. Luke bung 6-na chang 40. Pathian thu i ngai ding. A sinsakpa tungah nungzui a om kei. Himahleh mi kuapeuh kisinsiam tate a sinsakpa bangin a om ding uh. Khatvei i sim a chiang chiah lou in chin, ngaihtuahna hon pe zom zual deuh a le. Mi kuapeuh kisinsiam tate a sinsakpa bangin a om ding uh. Toupa'n a thu theisiam dingin i tan chiat hon vualzawlsak hen. Hiai lam a en zel deuh a le. I tate uh Delhi khawng koih om nam dia, Shillong khawng koih om di nei ua. Ahihleh hon dong uhen la, bang hi ua, chi leh, laisim a ka koih uh ahi, chi ve. Laisim a ka koih uh ahi, chi. Ahihleh zou ta hia chi sa, zou nai kei ve aw. Kum 2 bang om lai, kum 3 bang om lai, chi ve. Lai ahi a sim uh. Maw. Lai ahi a sim uh. Ahihleh tua nungzui a i gen chiang a bang ahia a sim uh? Huai a i tate Shillong khawng, Bangalore khawng, ahihkeileh Delhi khawng i koihte lai ve a sim uh. Hileleng tua i gen uh nungzui chih chiang a bang ahia a sim di uh? Siamsin a kisin mi chih bang ahia a sim di uh, a sim di uh? Jesu. Jesu sinsakna leh a omdan ei ve a sim di. A sinsaktupa sinsakna leh a omdan ahi a sim di. Bangchik chiang a, zou nailou hia, zou ta hia, kichi thei di hiam i chih leh, a kisinsiam tate, bang kichi hiam i chih leh, a sinsakpa bangin om ding uhi. Unaute ngai un. Jesu Khrist nungzui chih chiangin a, Jesu Khrist batna kisin tou hi ve. I theisiam uh hia? Jesu Khrist bat banga om, bang banga om theihna di kisin tou. I tate chu laisim uh ahi, laisin uh ahi. Hiai a saptuamte nungzuite bawl un, chi a i gen pen uh, a kisin mi ahi, i chi a. Bang ahia a sin? Jesu Khrist thugen, Jesu Khrist omdan, huai pen bat sawm a kisin tou, kisin tou. Bang a chik chiang a kisin siam ta kichi di hiam i chih leh, hiai Laisiangthou a thumal kizang pen, a pu a bat chiangin, Jesu Khrist a bat chiang a kha, hei, hoih ta ei, hoih ta ei, kichi ngei, kichi ngei, hun ta, kichi thei di ahi, chi hi vo. Huaiziak a tukum a i thupi uh kha, i bawl sawm uh kha, biakin ahi kei a, nou hon soisa hilou kei a. Biakin ahi kei a, i bawl sawm uh kha, i saptuam mite bangchi leh Jesu Khrist bang dingin a kisin siam thei di ua chi. A poimoh khiat a. Bangchi leh Jesu Khrist bang dingin a kisin toutou thei di ua, huchia kisin siam dingin. Tomchik in kon gen sin aw. Unaute ngai ua leh. Hiai kha Pathian thu awina pumlum ei ve. Khatveivei in Pathian thu awina i gen chiang a kha, a biakin kai, poimoh lou a gen hilou kei a. A Laisiangthou sim, a devotion hoh, ahihkeileh a thohlawm piak, ahihkeileh koi hiam tangtung a va hoh tou hiam, ahihkeileh antang pham dong hiam, a pe tam pe tawm chihte in i teh ua, hileng Pathian tehna kha, Pe tam pe tawm chih leng ahi masa kei a, a piakpiak tam tam tawm chih pen sangin a, kei a sinsaktupa Jesu Khrist a bang ta hia chi. Jesu a bang ta hia, Jesu a bang ta hia. Unaute, hiai hi i thusawm uh hi mai zen ahi, chih chiang leng uthuai i sa mahmah ahi. A ziak kha hiai i chian mahmah kei leh maw, a inn bawl didan chiang lou pi a, ahihkeileh a inn pen chiang lou pi a biakin bawl hi theilou ahi. Biakin bangchidan ahi chih thei chian kei leh kha kibawl khe theilou di ahi. Nungzui chih pen bang ahi, Jesu Khrist batna nei ding a, a kisin mi bawl sawm hi mai zen ahi. Tuzan a i gen di pen bang a lunglut huaina kha bangchi bawl di chih pen maw, bangchi bawl i mim di. Khenkhat in ngaihtuah nam tak in chu tu lei bawl thou hilou maw chi di ve. Hi, bawl thou i hi, hileleng i bawl dan uh i et thak ngai om diam chi nuam hi a. Huaiziakin a ngaihtuahna i pe zom kei dia hia, chia Toupa min a hon chial ka hi. Ahihleh, hehpihtakin, non et dan uh chiang lou sim a hon en na bang ua. Ahihkeileh, Pathian ni zing meh lim luat ziak a non et dan uh i hon melh toh kibang simsim a hon en nai dua chih ka chiang chiah kei a. Huaiziakin Bible mun dang leh sim zual leh ut ka hi. Matthai bung 10-na hon penpih di ua leh Matthai bung 10-na. Pathian thu genna bangtan hiam Pathian na hamphatna hon pia in chin kisem tou in chin. Nidang a ka theih kha kei lou ka theih thak khat kon gen dia. I thugen chiang a i chia lu ana susu te pawl kha. Ken a tung lai a kha, i thugen hoihsa lu susu khong ka na sak. Khenkhat a huchi mawngmawng mi ana om dan e va cha. Cha, a thu ngai lei tuan khol lei lu su himhim mi ana om em chin huaite'n kha mi khem zou mahmah uh ka sak ahi maw. Chiam ni zou a kon gen ahi a. Matthai bung 10-na chang 24, 25 kon sim sin. Jesu Khrist kammal mah hi. Nungzui a heutu tunga om kei sikha leng a pu tunga om kei hi. Nungzui a heutu banga a hong om leh sikha a pu banga a om a hun lel hi. Kiching ta, ka nau un pawl 10 hon pass, ka tapa pau graduate ta, university a leng through ta, PhD zou ta, i chi ua, hiai laisiam ahi, kisinsiam mi ahi, i chih chiang un a, PhD hon zou hia, ahihkeileh hong graduate hia, master's degree hon zou hia, i chih chiang kha, laisiam ta, kisinsiam ta, i chih bangin a, Jesu'n bang gen hiam chih, nungzui kichi, a zuihpa bat chiangin a, siam ta, hun ta, hun ta, kichi ahi, chi. Unaute'n ngai ua leh, saptuamte'n maw, i hih sawm uh huai voi. Tua ka gen dek hoihte ngaihkhiat sak leh, i theihkhelh khak leh, non eng bawl non chih kha ka lau ka hi. C.S. Lewis kichi pa kha, Pathian om gingta lou pa ahi, laisiam petmah, laisiam e. Oxford University, England a professor ahi a, hileleng Pathian in a deihna om ziakin a, a hon khia, hong piangthak hi ua. A hong pianthak tak a kha, aman huai Pathian siamna ana piaksa te lawi, pilna ana neihsa te lawi zang a kha, thu hon gen, lai hon gelh chiang kha mi zou a zou e ve. Tutan a i naupangte'n Pathian thu hoih lam theilou khop a a et et uh khat kha, The Chronicles of Narnia kichi. Huai mi pan a khuak pilna zang a Jesu khovel a zuak e. Jesu chih min khatvei leh zang lou di. Huai sahang bak nei, The Lion of Judah, Judah sahang bak nei chih a gen pen uh kha, aman Aslan hon chi din chin. Tangthu dan a hon gelh chiang, naupangte'n ngai a ngai nuam uh, a laibu hon gelh masa in huai kha movie hon bawl un chin. Huchituk a khuak nei pa hi a. Ahihleh radio ah BBC in a talk show ah houlimpih un chin. Huai a houlimpihna uh kha a ngaikhete'n thupi sa lua un chin, a tawp a laibu hon suah uh vo. A laibu min kha Mere Christianity kichi laibu ahi a. Huai laibu a thugelh khat ken chiang ka sak mahmah, tua i gen uh sukha chu hichia chi ve. Saptuamte'n i napi di chu Jesu nou bawlkhiat di ahi. Saptuam in Jesu nou i bawlkhiat zoh kei leh, i biakin lianpipite, I nasep lianpipite, i Bible leh i mission nangawn omzia neilou ahi chi top e. Amah chian khiat dan maw. Huaiziak a thupite thupi ahi kon chihna san. Tukum a i thupi uh chu saptuamte i napi di chu maw. Huai ahi chi. Huai i sukkhak ngeingei di ahi. Ken hamphathuai leh kipahhuai ka sak chu maw, EBC kichi kha. Saptuam neuchik i hi, thupi lou hial i hi. Ei chauh i kimuh chiang a thupi khong i kisak khak ka lau a. Thupi lou hial, hat leh hat lou hial i maw. Hileng Pathian ziakin bangchi chi hiam in a Pathian in dom kang chih thu ahi a. Hilele hamphathuai ka sak mahmah chu EBC in maw. I mengmuhna a kikop a. I mengmuhna di heutute'n ana gelh un chin, ana gelh khiatna ua kigen chu bang hiam i chih leh, EBC in, i chih kichi. I mengmuhna uh chu, Khrist thupiak thupi zuihna leh, Khrist batna kilangkhia Pathian bekhawm pawlpi hi di chi. I kilatkhiat di dan chu, Khrist thupiak thupi zui a, Khrist batna nei, huai saptuam hi di. Chih, heutute'n ana gelh uh hi vo. Unaute, kuaman zadah di leh ka gingta kei, tua nou biakin hoih a hoih hon tung khia na. Kei bangin hoih sasa ka hi maw. A lim kila ka muh chiang a hoih ka sa. Dena upate khat in a gelh huai, ama singkung pen bang dong kholh hon sa khong di uh ahi na chih uh kha dik dia gingta ka hi maw, lim kilakpih nuamte a dia kha. Nalh lou tel ahi chiang. Kei bangin chu hichi bitbet kha hoih ka sak zawng tak ahi a. Ka gen nop chu, na biakin uh nak hoih e chih chiang khawngin, hi lua khawng na kisa kha di ua aw. A tehna hilou ahi aw. Biakin hoih kichi saptuam hat tehna hileh Hindute a khawng nak hoih lou tel ahi, gawl khaw zu tu ei voi mau. Gawl khaw zu tun chin maw. Mi khat in a thoh khiat a chih uh khawng a crore, a crore a thoh uh ei voi. Hileleng ei saptuam in kha, i gelh khiat mahleh, kou huai a kilat khiatna dia zang sawm lou chi. Jesu Khrist thupiak zui a, Khrist batna nei, mi bawl khiat di. Hiai hi ka kilat khiat sawmna uh chi. Huaiziakin na biakin na bawl zoh chiang ua kha zou hilou chihna maw. Khrist batna nei di, hoih sem a bawl khiat theihna di biakin nei ta in kikoih un chia Toupa min a hon ngen nuam ka hi. Hiai hong kikhawmte leh, tuni a hong kikhawm ban lou. I vai uh leng thei ban lou. Tuni a na inn luah bang a, na inn a van guk di zong a, a kual, a kual a, thum vei khawng ana vial khin ta. Huai pen, Jesu hong bat chiang khawng a, hoih pan kei di. Huaiziakin chiang leng i ut mahmah, i thupi huai ahi, i hih sawm uh huai ahi maw. Huaiziak a heutute'n pilvang tak a, mengmuhna a gelh kia hilou in chin, core value chi in chin, huai chu i ngaih poimoh pen di chu, mi Khrist khe bul a pi a nungzui suah di. Huai kha saptuam in ka ngaih poimoh pen uh ahi kichi. Thil dang i sep zoh kei leh leng i sep ngeingei di chu nungzui bawl ahi chi. Huaiziakin i thupi uh kha huai sukha dia i thupi ahi chih lungsim a koih leng uthuai i sa. Huan a hichi'n a kon gen zom lai sin a. Tukum a i thupi hoihtak a i sep khiat ngeingei leh maw, Pathian tangtawn thil tup tangtunte ki di ahi, kei leh huai lampi a omte ki di ahi. Hichi'n kon dawng sin de, nupite, hon dawng kei un la, papite leh thou leh nupite khol diak. Pathian in bangziak a leitung a hon koih ahia leh na. Pathian bangziak a mihing bawl ahia leh. Nupite kon chihna se kha, nupite khatveivei kingaihtuah khial leute khenkhat kha kingaihse zou om dian gingta veng a. Kei kuang sil dia piang tuam ka maw chih theih di hileh kilawm. Kei an huan dia piang ka maw. Maw, tu bang a leh lusuk kawmkawm a nitak lam bang meh huan de mahmah de aw chih khong ngaihtuah om di ne. Kuang sil zou panin nek di bawl di ngaihtuah nawn pah. Leitung a kuang sil dia piang tuam chih lawmlawm. An huan dia piang tuam chih lawmlawm. Nang maw an huan dia piang hilou, kuangsul dia piang hi mawk lou chin a. A ziak om a Toupa'n hon koih ahi. Mihing tengteng, huai ve. Mihing tengteng a, hon ngaisiam un lan tua ka gente kha, a niam tuam ahi chi a kon gen hilou ahihleh, i chianna dia kon gen ahi. Vualbanlou i chihte tan uh ahi a. Johan bung 9-na, pianken a mitdel a om a. Min Jesu Khrist sukbuai sawm in a dotna dong ua, hiai bang ziak a hichi ahi, ama khelhna hia, ahihkeileh a nu leh pa khelhna hia, chi a dot lai in a Jesu Khrist in hilou, ama khelhna leng kei a, a nu leh pa khelhna leng kei a, Pathian thilhihtheihna a vangletna kilatna dia hi, chi tel i vo. Toupa min i phat ahi. Pathian vangletna kilatna dia kibawl i. Ahihleh tuna Genesis bung 1 hon pen sin di ua leh, huai Pathian in mihing a bawl tung himhim a, bang tup nei a bawl ahi ta. Genesis bung 1-na, chang 26, 27, 28. Genesis bung 1-na, chang 26, 27, 28. Hichiin kon pulak sin a, i sim chiang chiang di dan in. Pathian thilsiam dangte a bawl a kha, om hen, om hen, om hen, chi ziahziah. Hileleh mihing hon bawl dek a, om hen hi nawnlou chin. Kholo, kholo, hiai pen chu, hiai dan in i bawl uh aw chia, Pathian khat a thum kikum uh hileh kilawm e. Hong kigelh dan kon sim ta. Pathian in, i kibatpih in, i, chih thumal hon zang hi maw, i kibatpih in, eimah, eimah, chih hon zang hi, eimah bangin mihing i bawl dia, tuipi a ngasate tungah, tunga leng vasate tungah, gante tungah leh leitung tengteng tungah thu i neisak ding a chi hi. Pathian in amah kibatpih in mihing a siam a, a kibatpih mah in ahi a siam, pasal leh numei a siam ta hi. Pathian in amaute a vualzawl hi. Pathian mah in a kiang uah, chi tampi suang in hong pung unla, leitung luah dim unla, na thuthu in omsak un. Hiai tan i sim ding, Toupa'n a thu theisiam nei na chiang hon vualzawl sak hen. Late hiai lam in en zual di ua leh. Pathian in mihing masa a bawl dek a maw. Pa Pathian, Tapa Pathian, Kha Siangthou Pathian hong kikum un chin. Tua i bawl di pen chu, eimah batna nei in i bawl di aw, chi. Ngai ua leh. Den in tukum i thupi uh kha, Khrist batna nei, kisin mi i bawl di chi a, Pathian mihing a bawl tung himhim a, amah batna nei a, a bawl. Unaute, nupite, papite, i vek a maw Pathian in amah batna nei a hon bawl in chin. Huai zoh bang gen a chin. Leitung luah dim un, chi. Ahihleh bang ziak a, huai amah batna neite leitung luah dim sak a dawn a chi leh maw. Leitung tengteng ah Pathian batna, a vangletna, a thupina, a hihna, leitung tengteng ah a kiphuan zak a, a kimuh theihna dia Toupa'n nang leh kei hon bawl ahih ziakin Toupa min i phat ahi. Hiai mi nu'n an huan kawm in bangchi'n Pathian thupina a taklang thei de aw. Hiai mi pa'n niteng a kilawh tawm a a va vak khian a Pathian thupina a taklang thei de aw. Chi a hon koih e. Hileng thu dahhuai kon gen di aw. Genesis bung 3-na i hong tun chiang kha Pathian batna nei a bawl mihingte kha gul in, chi di hia, kei leh Setan in gul zang a va khem in chin hong puk hi va. Pathian bang zou nawn mahmah lou, bat malak a unau nangawn kihua un chin. Kaina leh Abel hong kithat uh. Bang lou dedeuh lai uh, Noah hun bang a chu Pathian in, hiai mihingte ka bawl nak poina mai zen e, chi a khawk hon sa ve, mihing a bawl kha. Huaiziak a tuichim a a vekin ka that dia, hiai bek ka hawi dia, hiai tungtawn in a, huai ka thil tup pen a kitangtun thei hiam chi a hawi leh, mihing khialsa piang hita ahih ziakin, hi zou nawn mahmah lou, a chi hoih, a chih teng chu a hawi leh leng maw, hong hi zou lou. Ahihleh bung 12-na i hong tun chiang Abraham a suante tungtawn in aw, nam khat Israel hon phut khiat leh, hi zou mahmah lou in chin Malaki a hong bei tak a kha. Pathian kilakna gen tham lem nawn lou chin kum 400 mawngmawng, Malaki toh Mathai kikal a kia. Huchia ngai ua leh, a tapa Jesu Khrist hon sawl top in chin. Huai Jesu leitung a hon sawl pen, a sang zahzah Pathian ta suah theihna, pianthak theihna hon pia in chin. Ai le, huai i pianthak chiang a Pathian bat kik theih nawnna hon piak tak ziakin kipahhuai sa Toupa min i phat ahi. Omdan tak chu tukum a i thupi uh kha i tangtun leh Pathian tangtawn thiltup, mihing tungtawn a amah batna kitlang di pen, pianthakna tungtawn a hong hithak thei nawn in chin. Huan a tua Bible chang i sim dek pen, hehpihtakin hon phen un lan, Rom te bung 8-na phen sin di ua le. Hiai kha PCI te Bible chang khong na hisak mahmah kha di uh chih la lau ka hi, hilou ahi aw. PCI te Bible chang omlou, EBC te omlou. Mihingte sim ding a Toupan a piak ahi. Rom te bung 8 chang 29 sim nuam ka hi, hiai leh chian na sem leh 28 kon pan dia. Rom te bung 8 chang 28 kha mi sihna khong, mi tuahsiatna khong, mi genthei una Bible chang hoih i sak mahmah uh khat ahi a. Hileleng, huai kha a kizompih pen toh enkhawm leng ka ut a, chang 28 a kon pan a. Pathian a it mite, aman a seh bang a sapte adingin a hoihna dingin thil bangkim a semkhawm chih i thei hi. Na kipahhuai e, Pathian it a, a tapa Jesu Khrist tungtawn a Pathian ta suakte a dia maw, a hamphathuai dan piangthak nailou na mu leh. Leitung a thil tampi na tuak a, hoihlou na sak leh tampi na tuak a, gentheihuai kingaihsiathuai tampi tak na tuak a. Hileleng Pathian it a amah neite a dia maw, huai hoihlou i chihte nangawn Pathian in a hoih dia semkhawm sak ahih ziakin Toupa min i phat ahi. Pathian hon bel in. Kon gen mawkmawk sin aw. Tulaitak youth coordinator pa, pastor dia, cheutu pa Chin Khen Gou Pau ahi a. Pastor dia interview lai a, kei leng ka tuk a, ka question dot ka mangngilh ngei kei a. Ka question dot hiai hi. Pau, kon kipahpih lua, hileh na ngawng a na tattoo kha pastor hi leh teh a nalh ngal dia hia, chi kei ve. Tun en leu te leng, i youth coordinator tattoo dia na lian a nung a nei dia. A hon dawnna kha, hon zou kha te. Heutupa, hiai tattoo kha, ka pianthak ma ka na hih ahi, ka vak thap lai a ka hih ahi. La khe deng sum tampi bei di ahi, khatna. Ken huai sum ka nei kei. Hileleng sum nei hilengleng, ka lakkhiat leh ka lakkhiat lou di kei ka chiang nai kei. A ziak chu, hun paisa a hichibang hinkhua neipa Toupan hon hotkhiat a. Amah ta dia hon bawl a, amah nasem dia hon zat chu ken chu ka testimony a thei ka hi chi ua. Overdose a giat vei khawng kholai a kitawm. Mahni leh mahni hinna kichim tak a thum vei mawngmawng hinna kilak sawmpa, tua youth coordinator a kizang e. Aman a gen kha, ka pom mahmah. Khin man om kei ka chi a. Sawm sek mah ka hi chi. Hileng ni khat, hin man omlou chi a ngaihtuahna ka neih lai in, a bul pat thak thei leh maw, a hoih mah di ka chi a. Huai ngaihtuahna ka hon neih leh, Laisiangthou Sunday school a ka simsate khong hong kilang in chin, Pathian huai zan in ka buan a chi. Toupa om na hih leh hong kilak in. Ngai in, thil luite a bei ta, thil siam thak ahi na chih leh, Toupa koi a thil siam thak thuah thei di ta. Thil lui bei ta, ka hinkhua lui tengteng om nawnlou a, pat thak di leh ka nak ut lou voi ka chi a. Huai zan in Bible chang ka nu'n hon hilhte, Sunday school heutute'n hon hilhte pansan in, Jesu Khrist ka Lal ka Hondampa in ka sang chi ua, Toupa min i phat ahi. Hiai mi pan hiai bang hinkhua na tot ziak a maw, kei totte a kha, khamtheihte, zu ngolveite chih khong chu, aman a vei dan, a awlmoh dan tuam liuliau e. Khatvei bang lampi a ka kizuih leh maw, kei gari a tai masa mah ka nung a zui ka sak leh, ana om nawnlou hi ua. Side glass a kei chia hong tai nawnlou chin. Kei leh ka khawl leh, amah kha lam sik a zu kham khat maw. A lutung a khut nga in chin ana thum sak e voi. Pai zou nawnlou kha. Ken huai zu kham mu ka hi aw. Huai lam sik a. Hichia, om e hileh ei gari tai lai chia. Khawl di leh ka ngaihtuahna om zou lou e ve. Hon ngaisiam un, huchibang ka hi. Hileleh aman kha huai lampi tawn kha ngei in chin maw. Aman kha a lungsim kawm a tai suaksan ngam a leh koih lou in chin. Khawl in chin thum sak e. Ka gen nop man diam gingta ka hi. Thil bangkim i hoihlouhnate nangawn, i totkhelh i chihte nangawn, Pathian it dia Toupa'n semkhawm sak ahih ziakin Toupa min i phat ahi. Leh khenkhat in na chih dak in, khawl a hoihna di ken mu nailou thugentupa. Ka nu a damlou a maw Pathian kiang ngen ing a, damsak in chi leh damlou ahi. Ka pa maw hon laksak mahmah ken, ka pasal hon laksak mahmah ken chi ing a. I leh si thouthou i vaw. A hoihna di ka mu zou nai kei na chih leh, a hoihna di na chih pen maw, nang chih pen, Toupa chih ahihlou khak lauhuai ka sak dan. 29 i sim ua, huai bang ei ta. A theihkholhte, amah tapa batpih om dingin a sepkholh a, a unau tampite laka ta masapen a hong hih theihna dingin. A hoih a chih maw, Toupa'n. A tapa bang taka i om di pen, ei ve Toupa'n hoih a sak, Toupa min i phat ahi. Dena ka gen etsakna pen ngai ua leh. Heutupa Chin Khen Gou pa maw, thil tampi tuak in chin. Pathian in, huai bang a tapa Jesu Khrist bang a itna a neih theihna ding a, a thil tuah hoihloute nangawn semkhawm sak in chin. Huai bang itna neisak i vaw, Toupa min i phat ahi. A hoihna di chia i gengen uh maw. Na tate pawl 10 pass vek nang chihte leh hilou in chin, inn mun na neih nang chih leh hilou in chin, tapa i bat nang chi. Mi hong pianthak chia Toupa'n bang dia na sepkholh hiam i chih leh, tapa bang dia na sepkholh ahi. Ei lou in kha, vangam kai di chauhchauh ngaihtuah kha zen i. Maw, vangam kai di na ngaihtuah lua hang a. Hileleh ken mi polamte na nen leu ei lou kha bangchi chi dia i hihlouhna pipi gen mah kibang e. Vangam kai a bu, kai ut a ut kin chi thei. Maw, ut a ut kin chi thei. Laisak chiang bang a ngaih chi lou mahmah hileng kilawm lah a si nuam leh om tuan lou. Huchite lah ut huai, kin huai ei leh si suk lei mai ve. A huai lah ut tuan zel. Ken chu huai ngaihdan kha hou sa kei. Leitung a Toupa'n, amah tapa bang a hing dia hon koih ahih ziakin a Toupa min i phat ahi. Huai ka lahkhiat theih sung ka lahkhiat di mai ve. Huai dia hon koih ve. Huaiziak a maw, Pathian in amah batna nei dia hon bawl in chin a chi la. Kibang lou in chin pianthakna tungtawn a bang thei nawn dia hon siam thak in chin. Huai hon siam thakna pen kisintou, kisintou di hang a, Jesu Khrist i hong bat chiang a, hun ta, kiching ta, lak theih ta, hi di ziakin a kipahhuai sa Toupa min i phat ahi. Huai voi sawm uh. Saptuamte'n i hih uh huai voi. Huai hi lel ahi. Huai sukha thei dingin tuailaite bangchin i kilem dia, naupangte bangchin kalisuan dia, tuakate'n bangchin kalisuan dia, upate'n bangchin na i sem dia chi ahi maw. Huaiziakin chiang leng uthuai i sa mahmah a. Hiai i tangtun uleh chu maw, Pathian tangtawn thil gelh tangtun kha hi di hi, chi hi. Huan a dena i pantun, ei kei conductor in hon sim kiat ban Matthai bung 28, huai chu sim leng ngai ka sa kei maw, sim mun lou mahmah ta. Hiai Toupa'n thupiak hon piak a kha, lei leh van a thuneihna tengteng ka kiang a piak ahi ta. Huaiziakin, kuan unla, nam chih lak ah chin chin, nungzuite bawl a, Pa, Tapa toh Kha Siangthou min a baptis, ti maw, thu kon piak te mah zui dingin thu hilh un. Unaute ngai uleh, hiai i gengen uh thu kha, a hon petu pa, Toupa Jesu Khrist in, thuneihna tengteng ka kiang a piak hi ta, chi. Sel vual hilou ahi maw. Hiai chin hon gen leng uang na sa na di ua. Ken chu hiai dan lou a gen theih hiai leh koih lou ka hi. Saptuam hi ngal a, nungzui i bawl kei leh saptuam kihi lou ahi. Saptuam kichi ngal a, nungzui i bawl kei leh saptuam kihi lou ahi. Bang ziakin? Saptuam neitupa Jesu Khrist in hon thupiak gol chu, nungzui va bawl un. Thuneihna tengteng ka kianga piak hita hi, thuneihna tengteng toh a gen ahi maw. Mohpuakna leh chi lou ahi, mohpuakna nei hileh a thuneihna in daih lou chiam ahi. A mohpuakna chu pia, a thuneihna kipe khe lou mi lem ahi. Hileleng tua gen pen thuneihna tengteng nei in hon pia in chin. Kolo thugentupa nungzui bawl un chih gaih leh kha kuan un lan chi in chin. Baptis un lan chi in chin. Huai zoh chiang a thu hilh un lan chi lou. Nungzui bawl chu a tampite laka khat hi mai voi na chi leh hilou ahi aw. Bang ziaka kuan di, nungzui bawl di ziakin. Bang ziaka baptis di, nungzui hih theihna dingin. Bang ziaka thu hilh di, nungzui hih theihna dingin. Bible interpretation, Bible sutna kha a grammar hoihtaka et ngai. Huaiziaka Bible college khong i hon uh. Mi nautang in khatvei i sim a i muh louhte, a pau bul akipan a grammar construction en a, a thumal pen bang gen a chih et theihna dia. Huai dan a limtaka i sut chiangin a, hiai a Toupa hon thupiak pen kha kuan khiat di ana hi masa lou in chin. Baptisma piak di leh na hi mawk lou in chin. Thuhilh di leh na mawk lou in chin. Nungzui bawl di chi ahi. Huai nungzui bawl theihna dia, kuan khiat ngai in chin, baptisma piak leh ngai in chin, thuhilh leh ngai. Huaiziakin chiamteh leng uthuai sa, tukum a i thupi uh chu, thupite thupi ahi a, hiai i sukkhak kei leh saptuam in kisukha lou ahi. Huaiziaka, huai tuka poimoh ahi. Ahihleh, theilou leh uthuai ka sak ziakin maw a theih bek a. Biakin bawl di chi'n a, biakin bang a chih thei kei leh chu bawl theilou di. Nungzui i chih bang a, Khrist batna ding a kisin mi ahi. Kha la Sunday school zang lou zen a, kikhawm i ziakin Sunday school bawl in kon bawl zal aw. Khrist batna nei ding a kisin mi ahi. Na lungsim uah ana chik masa zal a, Khrist batna nei ding a kisin mi ahi. Khrist batna nei ding a kisin mi ahi. Nungzui kua ahia? Kon chih chiang kha nou chiang dawng di maw. I man uh hia? By heart chau himhim te lawi chu na buai sim uh maw. By heart lam a cha chau himhim om hilou maw maw. Khrist batna nei ding a kisin mi ahi. Khrist batna nei ding a kisin mi ahi. Nungzui kua hia? Ei, tukum a i bawl sawm uh ai. Biakin hilou ai. Biakin chu bawl theilou tel, en leh zou dek ta. Khrist batna nei ding a kisin mi bawl di. Huai kha Pathian thupiak hi'n chin. I saptuam tup leh ngim leh hi'n chin. Huan a Pathian tangtawn thil gel leh hi ahihman in a. Huai kha tangtun teitei leh. Hichi'n kon behlap lai sin a. I thalawpna hon behlap hel hon semsak teitei leh ut lua ka hi. Hiai thu Toupa'n a piak lai a ngai un. Khang hun tawp dongin na kiang ah ka om gige ding hi chi. EBCC Pethuel te'n na poimoh penpen uh ka thei. Ken khat bangin, biakin tuang bawl di hi ka poimoh pen na chi khat hi zenzen lou, hi zenzen lou. Sum ahi, ka compound uh ka puahna di uh leh tampi bei lai di na chi leh. Huai leh hi nailou. Ken khat bangin pastor quarter en ve ua. Ka biakin hong hoih leh hong kilawm nawn ngal lou va chi dek nau chi na. Huai leh hi nailou ahi. Na poimoh penpen uh maw Pathian ompihna hi. Pathian ompihna val a i poimoh omlou hi mi mei. Toupa'n maw, ka ompihna na deih uleh nungzui bawl un chi. Pathian ompihna na deih uleh nungzui bawl un. Hon nusia ngeilou di ka hi chi. Huaiziakin, hiai kha lam tuamtuam en leng maw. Chilou theilou, va hilou theilou. Huaiziakin ngaihtuahna chimtak i pe di ua, ka lisuan kei di hia. I thu a khupna lam din, hehpihtakin Hebrute bung 5-na hon penpih sin di ua leh. Tua i gen toh kisai saptuam masate'n kha, hoihtak a ana tangtun vek uh diam. Buaina omlou a diam. I chih leh saptuam masate leh haksatna ana nei uh ahi. Huai pen i gen dia, i thu i khup ua. Hebrute bung 5-na, chang 11 apan kon sim di i deihna lai tan. Hebrute bung 5 chang 11 akipan. Huai mi tanchin ahihleh gen ding tampi nei ua, gen chet leng a haksa, na bil uh a ngon tak ziakin. A hun thu ngaihtuah in zaw heutu hi khin ta hial leuchin kilawm hi ven. Pathian thubulte hilh kiphamoh nawn na hi ve ua, an gum hilou in nawitui kiphamoh na hong hita uhi. Nawitui ne peuhmah in diktatna thu ah theihna a nei kei ua, naungek ahih ziak un, an gum piching a ding ahi. Huaite'n a zat gige ziak un, sia leh pha theichian dingin a theihtheihna uh a sin zong sang ta uhi. Bung 6-na chang 1 apan chang 3 i sim zom di. Huchiin Khrist thubulte gen nawnlou in pichin lam i manoh ding uh. Thilhih sisa kisikna, Pathian lam a ginna, baptisna leh khutngak leh misi thohnawnna leh tangtawn vaihawmna lam thuhilhna suang phum nawnlou in Pathian in pha a sak leh huai bang i hih ngei ding uhi. A thu theisiam dingin Toupa'n a thu hon vualzawl sak hen. Unaute, hiai lam ah en zual di ua leh. Saptuam masa, hiai ah lai kikhak kha Hebru a kichi a. Hebru i chih kha mi hilou in chin pau ahi a. Judate'n a pau kha Hebru pau a kichi a. Hiai a lai kikhakte kha Khristian hong hita. Juda, Hebru pau zang, Judate kha gam tuamtuam a kinak thehzak lou in chin a pau, Hebru pau zang nawnlou leh tampi tak om hi. Hileng hiaite kha Hebru pau zang lai. Hilhchian mite'n a gen chu Roma omte deuh a chi ua. Huai chu theilou hileleng, tua i gen tan a khat a chiang khat om dia gingta. Khristian hisa, Juda akipan a Khristian hong lut, huai Hebru pau zang laite kha lai kikhak in chin. Bang gen a i chih leh, a hun toh ngaihtuah a chu maw. Nou, heutu na hih hun ta hi a, chih hon ngaisiam un lan hia, i Bible soisel lou in a. Heutu a chih pen kha. Heutu chiatchiat a leng sinsak mi pen ahi a gen kha. Heutu tengteng in sinsak lou ei voi maw. Hiai a gen pen sinsak mi gen ahi. A omdan tak chu tua i gen uh nungzui bawl un. Nungzui i bawl dek chiang kha sinsak ei voi. Khrist batna dia mi sinsak lai. A hun ngaihtuah a chu nungzui bawltu na hih hun lua tel ta hi a. Amau Khristian kum bangzah khong hita ua di na chih leh kum 20 kan hi nailou di kichi uh. Ahihleh ei Khristian kum bangzah hita leh, tukum a kum 116-na ahi. Ngai ua leh. Hiai i Bible a kigelh, a hoihlou sa hilou, a chian zohna din gen leng. Hi khin ta hial leuchin kilawm hi ven, kilawm chih thumal a hon zang a. A gen kha chu, a gen kha thamtham ahi leleng. A gen nop pen kilawm chih hilou a. Thil kilawm om voi maw, na thei ua. Tu zing a kikhawm di chu, coat silh dia chu kilawm lou a, khua lum na te la kisilh peih lou hi maw. A kilawm teng leh kihih lou ei ven a chi ua. Tile a vek a sik dia zaw hoih la tel, kilawm la tel a. Leh kihih zou lou hi mai. A kilawm teng leh kihih thei lou ei ve maw. Tua kon gen ziak a kisuang la, bek a thohna mun leh kipahhuai la tel di. Huai gen hilou kei. Thil kilawm teng kihih tha lou. Hiai a gen kilawm hilou ei ve a gen. A sappau in leh te, ought to, chi. You ought to be teachers. Ought to i chih chu obligation ei ve. A lou theilou te leh. A hun ngaihtuah chu maw. Nungzui bawltu na hih di uh kilawm chih lou chin. A hun ngaihtuah chu nungzui bawltu na hih di uh hi ta ngal ei voi, huai dia ngiat, huai dia lamet nei ve huai. Chi. A chiang e ka gen nop. Ei lou in kha. A kilawm mah ve a, hi te di ve heutute'n a gen tam lou, i chih nen nur khak lau kei. I thei kei ahi ven, hih dia zaw hoih hi chih kha. I zoh nawn khak uh lau kei maw. Kilawm hilou, kilawm maimai hilou. Hilou theilou. Huaiziak a Pathian in thupiak, thupi a piak zoh nung a, hiai lai khaksak in chin, khawl aw, kon lamet pen hih ta ngal di kon sa. Hiai tan Christian na hih nungin hih ta ngal di kon sa a. No. Hilou nuai ve uai, a ziak a gente chang 11 kon sim thak a. Hiai mi tanchin ahihleh gen ding tampi i nei ua, gen chet leng a haksa, na bil uh a ngon tak ziakin. Hiai mi tanchin a tung a na sim leh Melchizedek, bang a siampu lian hihna pansan a Jesu Khrist thu hon taklatna. Tomchik in a gen leng, Melchizedek zang a Jesu Khrist genna, huai chu Jesu thu ahi. Jesu thu toh kisai, na zak ngeilou leh na theih di ua, nungzuina dia hoih mahmah ka chihte kon gen sawn che mah nou, na bil uh ngong ei ve. Hiai leh bil ngong in a gen chet zoh lou kha ka lau nawn a ziak kha bil ngongte chu kimohsak theilou ve maw, gen gen leh leh. A bil ngong ei chia za lou di maw. Hiai bil ngong hilou chin, na ze ol lua uh chi. A zilna lam ah na ze ol ngei uh chi. Ahihleh a nuai i sim suk chiang kha, bang ziak a ze ol uh a de aw i chih leh kha, ngaihnop nei un chin a thugen, ngaihnop lou ana nei. Pichingte a di ngai nuam lou un chin, naungekte a chauh ana ngai nuam a nei. Melchizedek toh kisai chang 8na i tungtou sin aw, huai bang leh i zak nop lou khat eive. Amau leng bil ngong, kibil ngong sakna mah un chin maw zil zek a na chang 8na. Tapa hilhial himahleh a thil thuakte ah thuman a zil hi. Ei lawi zil nop lou khat thuman nei. Tapa hilhial himahleh a thil thuakte ah thuman a zil hi. Ei lawi in thuak hetlou leng, huaite khong i va i ut uh. A thuaknate khong kha ei lawi, maw, koi hiam ah, kua hiam ah kithumsak zong dam hen lan thuak man kei leh chih khong i va i ut. I Pathian thu awi sawmna a shortcut ngen ei va i ut. Pathian thu awi shortcut omlou ei aw. Zan khat khong khamit khong na sawm uleh, koi lak ah. A hun toh kituak in a chih leh, a hun a hong thil hong pai om e. Huan a ngai uleh, huaiziak a maw, ei lawi in kha zaknop tuam nei hang a maw, zaknop lou thu nei hi ve. I zaknopte uh chu maw, a thawn a hawmte pawl ei voi zaknop uh. Ei lawi kha i lungsim uh zaw zawng ei ve. A taktak a i zawnsa i lungsim uh zawng. Huaiziak a PM Kisan khong te te. Min, nang na pa Kisan hi maw chi leh, ut a ut lou. Na pa lou khou ei ve maw, lou bawl ei ve maw, chi leh, kisim mah dan chi leh. PM Kisan te la, ki line he hu te. A taktak sang a i lungsim uh zawng zaw hi. Thil thawn te deih mawk mah. Zat louh di khong. Huai pen thu tuam. Pathian thu a leng maw, thupi lou mahmah chu Toupa'n a thawn a, a tapa Jesu Khrist ei a di'n sisak ahi, Toupa min i phat ahi. Hileleng, huai na tan khit nung maw, na gen di om nawnlou. Na hoihna ziak a piangthak hi leh te chu, kei chu ka hoihna ziak e voi chi di ne. Na hoihna ziak hilou, aman thawn a hon piak ta ziak, tua chu a nung na zuih di mai. Pau nawn ko. Dai di dei lan, zui in. A huai chih chia, za nuam nawnlou chih maw. A huai hon chih chiang a, thumang nuam nawnlou chih maw kha. Hiai a gen e. Diktatna lam thu bang, mi pichingte chu kisin siam un chin. Kisin zongsang un chin, chi. Ei lak a diktatna thu i gen chia kha za peih lou hi. Job card bang leh za lou mi khat i bang, na gen mun ngei, hon chi. Huai leh na gen ka za, huai leh na gen ka za, huai leh na gen ka za, chi. Hong kisual lauhuai zenzen maw. I voi za nuam lou i voi. Hileh kilawm ngal a maw. Jesu Khrist la leh hondampa sang a, hinkhua Pathian thu hoihna lak khe di ten. Huai Jesu Khrist hilh un, chia ten. Chia, thupiak a om ten. Zingkal a puannak silh man silh un la, nitaklam chia leh huan silh nawn un. Lim kila di. Upa zi khong na va hoh zen peuh di ve. Committee member a te khong na va tel zen peuh di ve. Huaite sa nuam nawn lou ve tua leh, solo ta tawp dek nailou hia chi. Maw. Huai a gen in chin maw. Huaiziak a nawi tui sen mi chu naungek ahi chi. An gum pichingte di. Huaiziak a Khrist i bat theihna dia chu maw, an gum i nek uh ngai. Pichingte a di. Unaute, tukum a i thupi uh kha hoihtak a i sep zui theihna dia maw, thil hoih khenkhat leng i nutsiat uh ngai di. Thil hoihlou chauh hilou a i nutsiat di. Thil hoih khenkhat leng i nutsiat uh ngai. Hiai bung 6 chang 1, chang 2, chang 3 kon sim nawn sin a. Khrist thubulte gen nawnlou in. Nihvei kigen dia a tawpna lam a leng. Tangtawn vaihawmna lam thuhilhnate suang phumphum nawnlou in. Ei a, i chin kon gen sin a, i Pathian thu awi dan uh khat kha. Ei pau in kon gen di joker ka sak dan. Ei pau hi joker, chi kha. E sana hiai thil kual dan hon ngaihtuah sak zal na. Thil kual dan hon ngaihtuah. Kha kha piangthak i ve, piangthak. I piangthak zoh chiang kha bangtan hiam zoh chiang bah i ve. I bah zoh chiang kha, kem hong om henla, chialpi hong om henla. Ahihkeileh a dangte leh, kem nei nawn tak di, chialpi nei nawn tak di. Chialpi a va tel. Chialpi a va tel in chin hong kimukhia. Bang ahia ta kimukhia, piangthak ahihdan hong kimukhia. Huai zoh chiang bangtan hiam zoh chiang hong bah suk nawn. Kem om nawn ta leh hoih di a. Kem nei nawn. Kem a va kimukhia, bang ahia ta piangthak ahihdan kimukhia. Bangtan hiam zoh chiang hong bah nawn. Kem kimukhia, bang ahia ta piangthak. Piu! Kikual. Chu kikual maw. Tuni a Pathian in i lak a gen nop chu maw. Kha lou, huchi di hilou. Piangthak na hih uleh, kei batna na khantou di uh. Hiai kual apan i paikhiat uh in ta. Nutsiat i neih uh ngai om hi. Gen nawnlou mawngmawng di chi zenzen lou ka hi, maw. Pathian in pha sak leh huai bang hi ngei ding uhi, chi. Nuse tawntung di chi zenzen lou, chi. Hileng huai a tham lou di chi thu hi ve. Huaiziakin a chiang leng uthuai sa mahmah hi maw. Tuzan chiangin Pathian in bang hon chipih diam ka thei kei a. Ngaikhawm in, Pethuel ten biakin thak chauh nei kei unla, nungzui bawl dia kalsuanna thak nei leng ut ka hi. Na biakin sak manpha zaw di ahi aw. Na biakin sak manpha zaw di ahi. Huaiziakin Toupa nungzui bawl saptuam hon suaksak in. Khrist batna nei dia, a kisin mi bawl saptuam hon suaksak in. Huai ahi ka lunggulh uh. Chi thei chiat in a thu i gente Toupan tan chiat hon vualzawl sak hen.